Kāti e te iwi, tērā tētahi taiohi Māori kua whiwhi tahua ngore, arā, karahipi, neke atu i te 34 mano tāra te uara. Engari ko te huarahi i whāia e ia, he rerekē ake i tērā i whāia atu rā e ētahi atu. I'm putting on top here is floating on the top, stopping, stopping it from going into the beaker below. He ringa rehe, he ringa raupā, he ringaringa e whai ana i te mātauranga. I really like turning up to the lab and not really knowing what, what is actually going to happen. So you get surprises every day. Kua whitu tau a Sam Panal e ako ana i roto i te kura tuatoru. I te tīmatanga, ko ngā mahi pūtaiao tana whai. I wasn't quite sure if a Bachelor of Science was what I wanted to do, so I thought that I would totally change tack and I thought I'd become a chef. E rua tau a ia e ako ana i ngā mahi tunu kai i Te Tai Tokerau. Nā wai rā ka hoki atu anō ia ki tana huarahi o mua. I really needed a, a change uh, from, from working um, as a chef, and I still really did enjoy my science um, background. Kua whakawhiwhia he karahipi e 34,000 tāra ki a Sam hei āwhina i ana mahi whai i te tohu paerua. Heoi anō, he aha kei tua o te awe māpara? It's very hard to tell where, where the future lies. If you told me I'd be here talking to you 3 years ago, I would have said you were mad. So it's very difficult to tell. He tika rā te kōrero, ko te tangata whai i te mātauranga, nōna te ao. Heta Gardiner, Te Karere.